Sudah simpulan bahasa garis. Tulis nomor 1. Bahasa pasar. Kalau tidak tahu eja kau tanya saya. Bahasa pasar. Saya tidak nampak. Coba kau tutup tuh pintu. Silau, saya tidak nampak apa yang kau tulis. Oke. Sengkang. Bahasa pasar, sudah? Nah, pasar, PSAR. Maksudnya kau sengkang dulu, tolak tuh. Sengkang lah tuh. Tulis bahasa pertuturan. Tidak, maksudnya di ujung dia tuh, tolak, sengkang, sengkang. Bahasa pertuturan. Bahasa pertuturan yang. Sambil kamu pun apa yang saya cakap boleh tulis, boleh tengok sana. Bahasa pertuturan yang digunakan sehari-hari. Sehari-hari. Hari ini kita buat pelan-pelan saja. Nokta. Oke kelas, apa yang nomor 1? Apa maksudnya? Pertuturan yang digunakan sehari-hari. Nah, terus kita bincang maksudnya. Apa maksudnya tuh? Bahasa pasar sebenarnya kalau dalam karangan tidak boleh guna sebab dia banyak salah dari segi tata bahasa. Bagaimana kau? Nah, itu bahasa pasar kan? Sepatutnya yang betul macam mana? Kau pergi mana? Awak hendak ke mana? Kau pergi mana? Nah, itu bahasa pasar. Siapa kau nama? Itu bahasa pasar. Bahasa yang baku macam mana? Siapa nama kamu? Apalagi contoh bahasa pasar, kelas. Selain dari ini. Selain dari yang tadi tuh. Coba boleh bagi. Jadi kalau kamu mau tanya sesuatu macam mana kamu tanya? Kau dari mana? Tahu? Kalau ikut logat kamu macam mana? Kau dari mana? Sepatutnya awak dari mana? Kamu dari mana? Kalau kamu lapar macam mana kamu cakap? Kalau kamu tanya kamu lapar, adakah dia lapar macam mana kamu cakap? Kau lapar. Kau lapar kah? Kalau baku macam mana? Awak lapar. Nah, adakah awak lapar? Itu baku. Ini bahasa pasar. Yang kau lapar kah ini? Nah, itu bahasa pasar. Oke, yang kedua. Banyak mulut. Banyak mulut. Banyak mulut yang banyak mulut gak bertempal-tempal mulut di muka. Ya, Rasanya apa maksud banyak mulut? buat bercakap. Oke. Suka bercakap. Sama lah dengan tak bercakap. Bising sama mulutnya. Itu banyak mulut. Siapa satu yang mulut sini? Nah, itu tidak kuat bercakap lah. Yang banyak mulut? Adakah di kelas ini yang banyak mulut? Yang bercakap jadi adakah di sini? Bising cakap jadi ada? Kalau ada banyak mulut lah tuh kawan kamu tuh. Yang ketiga batu api. Batu api. Batu yang macam api kayak ini maksudnya. Ya, suka menghasut. Nah, orang yang suka menghasut. Batu api. Orang yang suka menghasut.
sampai begaduh. Nah, dia cakap begini. Dia pergi lagi yang tempat satu. Saya mau cakap begini. Las begaduh. Berapa sudah? Keempat, batu loncatan. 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 Kenapa? Sudah juga. Itu Lebih batu loncatan. Apa di sana? Batu loncatan sesuatu yang dijadikan alat Itu ayam tambatan. Ayam tambatan Bapak. Kalau anu pun tidak apalah. Oke, apa maksudnya batu loncatan? Sesuatu. Sudahkah pula? Sudah. Betul. Ya, Semua sudah? sudah. Bila? Oke, kalau bau-bau bacang? Bawa bacang tali persaudaraan yang jauh. Sudahkah? Dengan guru lain kan ya? Saya juga. Ya, Bau-bau bacang sudah. Bau angin sudah. sudah. Berubah akal? Sudah. Beralih angin? Yang belum. Belum. Ya, Nah, tukarlah nomor 4 tuh, beralih angin. Beralih BERALIH, beralih angin. Nah. Beralih angin. Apa maksudnya? Kamu tahu? tidak. Pergi ke suatu tempat, pergi ke sesuatu tempat untuk berehat. Pergi ke sesuatu tempat untuk berehat. Kalau tidak tahu jangan beritahu saja. Supaya di sini yang masa cuti dulu ada pergi melancong. Ada. Melancong di mana? Nah, melancong lah tuh, pergi melawat di negara-negara lain, pergi Australia, pergi China. Tapi sekarang bolehkah pergi sana? Tidak. Sekarang susah mau tembus di negara lain, ha? Apa masalah? Karena COVID-19. Ya ada virus lagi, belum lagi hilang virus. Oke, keberapa sudah? 5. 5. Berat hati. Sudahkah? Belum kan? Berat hati. Rasanya apa maksud berat hati? Seperti rasa untuk melepaskan enggan tulis enggan, ENGGAN, atau tidak sampai hati. Mau terima kayaknya, mau terima dia kayak ini. Berat hati lah, tidaklah. Apa yang mau diterima? Tentunya si Basir beririm salam dengan yang menulis. Dia pun berpikirlah kan, mau terima kah tidak? Dia berat hati kah tidak? Kalau dia berat hati, dia tidak terima. Kalau dia ringan hati, dia terima. Salam si Basir. Ke-6 kan, berat mulut. Berat mulut. Orang yang pendiam. Nah, dia berlawanan dengan banyak mulut, berat mulut, tidak mau bercakap. Berapa? 7. 7. Berat sebelah. Tidak adil.
Berat sebelah ya tidak adil. Seorang diberi 100, seorang diberi RM1. Tidak adil. Anak nomor 1 diberi RM10, anak nomor 2 diberi RM20. Tidak adil lah. Ke-8 sudah kan? Berat tulang. Banyakkah itu tulang? Berat betul. Tidak. Apa rasanya maksud berat tulang nih? Orang yang malas. Orang yang malas bekerja. Tambahlah. Orang yang malas bekerja. Tidur saya kerja dia. Berat betul dia punya tulang. Sembilan. Berhati batu. Berhati batu. Maksud dia degil. Kalau bahasa biasa degil, D-E-G-I-L, degil. Berhati batu. Degil maksudnya. Atau keras kepala lah kan. Bahasa biasa, bahasa pasar keras. Kamu ini keras kepala betul. 10 sudah kan? 10. Oke, yang terakhir. Berhutang budi. Berhutang budi. Berhutang budi. Maksudnya apa? Berhutang budi, berkibar jasa pada selamanya. Berhutang lain, terhutang budi lain. Berhutang budi lain nih. Berhutang budi maksudnya menerima kebaikan orang lain. Menerima kebaikan orang lain. Ya, boleh sudah tahu. Oke. Kerja kamu seterusnya ialah buat ayat menggunakan simpulan bahasa 10 ayat. Lepas itu sudah siap, baru saya bagi peluang satu orang satu pergi kasih bentang dia punya ayat. Panjang juga masa kita ini, sebab sampai jam 5 juga. Tapi sebelum itu saya bagi contoh ayat lah, beberapa contoh ayat simpulan bahasa. Oke, bahasa pasar ini tidak perlu salin, dengar saja, sekadar membuka minda kamu. Jangan menggunakan bahasa pasar semasa berada di dalam kelas. Batu api. Siapa nama kamu tuh? Muhammad Syaril. Muhammad Syaril menjadi batu api hingga dua orang kawannya bergaduh. Cuman kau kasih batu api itu? Batu loncatan. Farida menerima tawaran kerja itu sebagai batu loncatan untuk memperoleh pekerjaan yang lebih baik. Itu sudah kan? Oke, berubah akal, beralih angin. Encik Lim membawa keluarganya ke Pulau Pinang untuk beralih angin. Berat hati. Aisyah berhati untuk berpisah dengan keluarganya. Berat mulut. Yanti yang berat mulut itu suka menyendiri dan tidak banyak bercakap dalam majelis itu. Berat sebelah. Keputusan pengadil perlawanan bola sepak itu dipertikaikan karena berat sebelah. Berat tulang. Siapa nama ketua kelas? Siapa nama tuh? Henikon yang berat tulang itu selalu tidur saja. Kenapa tidur? Berhati batu. Siapa nama tuh? Amira. Emika yang berhati batu itu tidak mengendahkan nasihat rekannya. Berhutang budi siapa nama? Ajul. Kajol kah Ajul? Oke, Azul.
Mangsa kebakaran itu berhutang budi karena para dermawan yang telah membantu mereka. Ya, apa lagi? Sebagai contoh lain lagi ya. Contoh di pelajaran yang lalu. Anak buah. Azul menjaga kebajikan anak buahnya dengan baik. Jadi sekarang dalam masa berapa menit kamu mau? 5 menit kah? 10 menit kah? 15 menit? Oke. Dalam 15 menit buat ayat sendiri untuk 10 ayat, 10 simpulan bahasa nih. Habis 15 menit saya ada jam. 10 ayat juga. Ya. Oke. Pukul 4 20 setengah lah, 4 setengah, sekarang 4.12. 4 setengah habis masa. Aktiviti kita ialah datang satu, apa itu, datang di hadapan kurang satu dan baca saja ayat kamu tuh. Nah, boleh? Oke, jadi untuk tidak membuang masa, 1, 2 mula buat, jangan bising, masing-masing buat. Kecuali mau tanya saya boleh. Buat saja di buku yang sama di bawah tuh. Nah, guna saya buku yang sama lah. Di sebelahnya.